Mi nombre es Jennifer Santos y esta es mi voz. No todas las mañanas saben igual. Altozano Café. DJ, pirotecnia, maestría de ceremonia y más. Todo en un solo lugar. Ureña Sound Light, la perfección del sonido. Olvídate del drama y dale sabor a tu día con los nuevos picafritas explosivos. La diversión nunca termina. Con los nuevos mini parlantes, los animalitos cobran vida y hablan contigo. Fruta Pop llega con sabor a piña loca, mango chill y uva explosiva. ¿Tú cuál quieres hoy?